48 Koromsora Assembly ni Monughat hatio Tipra Mothani kwtal party office bana tisamani bisingtwi phiyogwi rwjakha. Aro manjakha Tipra Mothani Block President Abhijit Tripura, YTF Block President Niren Tripura, TWF Soropni Koloi, TCF Sumanto Deb, MDC Rotish Tripura, Hollywood Chakmano khobwi kubuni adongrok. Hambai yapharo, nok twnwi no media press phaiman bo. Imo 48 Koromsora Bidhan Sabha bisingo phobjago. Twnwi 14 tarik August 2026. Twnwini dino Monu Bazar, Monu Bazar area mo chini Tipra Motha party ni je party office katal, ekheba duglam khulugwi rwjakha imo 48 Koromsora Bidhan Sabha ni bisingo. To party office ni khulumani bisingtwi chwng chini party pokho teno bo barta rwna naio. Jonogon je chini je jonogon tongnai, jonosadharon tongnai, bongni jekunu subida osubida, bongni jwngjal ba bongni kok sanani, jekunu proshasoni sorkari pokho, sorkari official ni bepar o chini party office jotoni bagwi khula, ino kuno sudu Tipra Motha party ni hinwi ya mo, aro juda juda party ni chini borok, bishes khe chini borok jara bongni je sanani hinani, bongni je khorang awas tisanani tini i nok katalni bisingo phai bo chwngbai bo jugajug ba chwngbai gwdal mano. To oboni baino tini i party office ni bisingtwi katal kaisa je chini party ni wansukmung agami dine chini je chini chobarok chwng i party office o asolino chwng koklam salai chwng ekta decision siddhanto chwng thanai. Kwdwkma jora romwi tamoni bagwi Tipra Mothani wngwi party office khulukjakya tongmani 48 Koromsora amchai. Hambai, poilani simino chwng 48 Koromsora Bidhan Sabha 2023 je somoyo chini ino MLA wngwi chwng apply khairokha. To Monughat area go chini agini simi wansukmani, imo jehetu ekta proper Longtrai Valley subdivision, hingke chini 48 Koromsora Bidhan Sabha ni bisingo. To ino agini simi chwng wansukjak, party office nok, chini party ni chwng khulumnai. Etodin somoyo chini kisuta jaga rokni, nok rokni chwng kisu jwngjal ba osubida khlai tongmani, tabuk khai chwng sothik bhabe chwng imo mankha jaga, place imo suitable jotoni bagwi, Longtrai Valley sara 48 Koromsora bagwi. To obono wansugwi chwng Monu go, Monu hatio tini hai dino, 14 tarik August 2026, chwng kaisa sothik, mane kaisa jaga chwng nirdaron khai mankha. Chini party office kwtal chengtongmani jorao sob sob phai manjak. Tini ino chini oro phai manjak phaikha Monu Cholengta TTAADC ni MDC Hollywood Chakma, 4 nong Koromsora ni MDC Rotish Tripura, chini 48 Koromsora ni MLA bidhayok bo phaina tongmani, bini ekta joruri kamo besto tongmani bo phaimaliya. Next time o chwng bo phaikai 48 Koromsora ni jeta chini Bidhan Sabha bisingo khobjak, chini tama tama agami dino chini tama tama step, tama tama chwng chini tama hing choba batang rok lanai, chwng party office asongno chwng koklam salai agami dino chwng kaisa sothik siddhanto thanai. एक बेहतरीन करियर सिर्फ ख्वाब देखने से नहीं, एक सही कॉलेज चुनने से शुरू होता है। Welcome to Vinayaka Institute of Health Sciences, Agartala, affiliated to Tripura University, approved by Government of Tripura, Department of Health and Family Welfare, Tripura Nursing Council, and Tripura State Allied and Healthcare Council. Choose from BSc Nursing, GNM, BMLT or BMRIT. Admissions open for 2026-27. Address: Airport Road, Nutan Nagar, Agartala. Join Vinayaka Institute of Health Sciences, where future healthcare professionals begin their journey.